So, weiter geht's. Ein kleiner Wechsel. Ich hab mir gedacht, jetzt spielt wieder mal der Maxi, weil er schon länger nimmer gespielt hat. Na, die Wahrheit ist, der Harry Zeit wird. Hat schon ziemlich feuchte Augen. Das blanke Entsetzen im Gesicht und deswegen hat man gedacht, ja. Na, jetzt bist du mal dran, das ist nur gerecht. Der Clyde, es ist nur gerecht. Ah, okay, da kommt man nimmer auf. Nimmer auf, na. Hallo, Hilfe, Hilfe. Falls das jemand sagt, ja genau, jetzt lädt er auch noch Gegner nach. Scheiße. Oh, Scheiße. Oh, Scheiße. Ah, du kannst auf. Ja, aber ich weiß nicht wie. Wir klicken. Ach so, klicken muss man da. Macht natürlich Sinn, gell? Das ist wichtig, dass wir das wissen. Aha. Schau mal, war das von da hinter dir jetzt? Ich glaub, da links war's. Nein, null weiter links. So. Sieht man da durch? Nein. Zum Glück nicht. Ja, drei Türen, eins, zwei oder drei, Maxi. Ja, links immer. Ey, die Drecksarbeit kann ich machen, alles klar. Oh, fuck. Oh, fuck. Schalt das Licht aus! Ist da überhaupt wer? Ja, da ist wer! Das nächste Mal machst du die Tür hinter dir zu. Oh Gott, da schaut's auch super gut aus. Okay. Oh! Oh! Versteck dich! Oh Gott! Oh Gott, der Typ kann die Tür aufmachen! Eine neue Form der Intelligenz! Achso, da. Da ist ja ein Typ. Oh mein Gott. Alter, der schaut ja voll arm aus. Und der andere steht da draußen, oder? Ja, da draußen ist auch so ein scheiß Zombie. Kannst du gleich das da. Nein, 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 Maxi, der kann die Tür öffnen. Ja, aber dann hören wir ihn zumindest, wenn er reinkommt. So hab ich gemeint. Ich hab mir gedacht, dass er wahrscheinlich die Tür hört. Ja, das ist ja. Das kann sein, okay. Das war mal eine Frau, glaub ich. Da kann ich nichts machen. Ja, shit. Aber da konntest du irgendwas machen vielleicht. Na. Das ist zum Verstecken. Das ist der Serverraum. Der ist ausschließlich zum Verstecken. Scheiße! Jetzt hab ich mich ganz schön. Ja, hast du das Licht nicht eingeschaltet? Nein. In die Scheiße geritten. Hast du das eingeschaltet oder nicht? Nein, aus ist. So ist ein, so ist aus. Ja, ich darf da jetzt nicht rausgehen, der ist ja direkt vor der Tür. Ja, was soll ich machen? 10 Minuten da drin bleiben oder 20 Minuten, wie eine Folge dauert und du gehst dann raus. Das wird eigentlich ziemlich fair. Das ist deine Spielzeit, was du damit machst. Ja, genau. Das bleibt dir überlassen. Oh Mann. Oh, da steht er. Du kannst aufrennen, Maxi. Renn auf. Du kannst mir Schuh aufblasen. Renn einfach an ihm vorbei, jetzt da links und renn auf. Auf. Da kann er eh nicht nach. Das hört er doch. Ja eh, aber er rennt da nach und dann kann er nicht raufklettern. Aber ich glaub, das schaff ich nicht in der Zeit. Geh sicher, du brauchst dann über die Stirn auf, der ist nicht so schnell, ist ein Zombie. Ah! Ah! Renn! Renn! Ah! Ist er hinter dir? Ich weiß nicht! Mach die Tür zu! Nein! Egal! Boah, du schreckst mich, du! Bist du deppert! Du hast mich voll geschreckt grad. Er ist doch zurückgeschaut, ich hätt sogar gesehen, wie er uns verfolgt. Ey, das kannst du dann ausprobieren. Das kannst du dann ausprobieren. Aber du schreckst dich doch auch. Holy shit. Ist der jetzt herum? Nein. Ich hoff nicht. Schau mal von da unten, ob er da rauskommt. Ja, das hat ma nämlich auch grad gedacht. Weil sonst müsst er da drin verstecken. Oh shit. Der ist doch eindeutig da herum. Oh fuck, oh fuck. Wart, schau nochmal hin zu dir. Der muss eh da aus der Tür rauskommen, oder? Wenn, dann. Oh, die da ist so halb offen, die große. Nein, nicht die große. Vielleicht hört man da, also vielleicht hört man da, so meine ich. Die ist doch nicht offen, oder? Unten, die geht nicht bis zum Boden. Ah ja. Schau da mal rein. Ich glaub, er muss ja von der Tür kommen, oder? Ja, ja. Von der links. Aber ich glaub, da hört man was. Oh, fuck. Da hört man doch was. Ja, schau mal rein da. Ja, schau mal rein da. Jetzt greift gleich was nach mir. Schaut er weg. Ja, für die Zuschauer, der Maxi hat grad weggeschaut, wie das da. Hä? Schweißnasse Hände. Oh Gott. So, jetzt geh nochmal runter da. Das ja, geh nochmal runter da, genau. Super Plan war das. Und diesmal leise, Maxi. Ja. Mit geduckt zum Beispiel. Leise mit geduckt. Ah, alter Schwede. Ah, die gibt's noch. Ja. Aber bei ihm waren wir auch nicht drin, wenn man's genau überlegt. Ja. Ich hab nur gesagt, warte, hier gibt's noch zwei Räume. Ja, irgendeinen Scheiß musst du einschalten. Ich glaub, er ist weg. Ja, freilich, ja, er macht Urlaub. Ah, er lädt, hast du gesehen? Ich glaub, er ist weg. Soll ich nach rechts oder nach links gehen, wo er hergekommen ist? Ich geh, wo er war. Einmal rechts. Okay, ich geh rechts. Du hast recht, ich geh rechts, ich geh rechts. Das ist auch nur zum Verstecken, oder? Ah, fuck, da ist ja gar nichts. Jetzt steht er bestimmt draußen. Jetzt kann ich wieder rennen. Der ist weg. Ey! Du Penner! Genugtuung. Ah, das ist so schön. Er ist da drin. Aber wo? Weiß nicht, geh mal rein. Möglichst geduckt. Ich bin geduckt. Und schalt das irgendwie, ich glaub, du musst ihn da austricksen irgendwie ein wenig. Da drinnen. Kannst mir echt jetzt den Schuh aufblasen? Da steht er, oder? Irgendwo. Da vorne links. Ja, da hinten ist er irgendwo. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Oh Gott. Oh Gott, oh Gott. Ich würd nicht aufstehen, außer es ist wirklich. Ich hör wem schreien. Ja, ah, doch. Der steht doch da jetzt gleich am Decken, oder? Hau ab! Ja, ist ja wahr! Da ist er, da ist er. Ich hab nicht gesagt. Ja, da ist er. Ah, da ist er, ja. Ah, du musst ihn da echt austricksen, du musst da durch, Maxi. Du musst da sicher da drüben irgendwas einschalten oder so. Und dann rennen. Ich glaub, das ist das Ziel. Oh shit. Und dann halt möglichst schnell zur Stirn rennen, gell? Du Penner. Genugtuung. Na, warte, das kriegst du schon wieder zurück. Oder auch nicht. Ich weiß nicht. Oh Mann, ich scheiß mir gleich in die Hosen. Oh fuck. Oh fuck. Achtung, da ist er irgendwo. Oh, es wird lauter. Ah! Jawohl, du hast es geschafft. Ich hab noch überhaupt nichts geschafft. Da, schalt das ein, links da. Da, da, das. Tu das. Und jetzt drehen. Ich glaub noch nicht, oder? Ja, er kommt jetzt her. Oh, wo, wo? Links, geh links, geh links, geh links. Fuck, da geht's nicht weiter. Ja, da geht's nicht weiter. Ja, das weiß ich auch. Da geht's nicht weiter. Aber ich glaub, das war's noch nicht. War's das schon? Ja, es ist mir wurscht, ich geh da raus. Nicht deppert. Er hat dich nicht einmal verfolgt. Na, noch nicht. Ich glaub, es. Schau mal, ob's jetzt geht bei die Computer, hm? Oben. Gut hast du das gemacht, aber ich glaub, du hättest am Terminal noch was drucken müssen. Wollst du mich verarschen? Ja, du hast ja nur den Hebel eingeschaltet, aber am Terminal hast du nix. Ja, ich hab gemeint, der Hebel war gewesen zum Auffahren einfach von dem Ding. Kann eh sein. Also, ja. Du kannst jetzt nachschauen. Nachschauen, nachschauen. Da ist es aber auch gruselig. Ich bedanke mich für deine aufmunternde Worte. Da, oder? Nein, ich weiß nicht mehr. Dann rechts, glaub ich. Hey, ich mag da nicht nochmal runter. Das kann nicht sein, bitte nicht. Da war das? Ja. Es ist immer noch nicht fertig. Nein, das gibt's nicht. Ja, du hast einfach den Bildschirm nicht bedient, Maxi. Fuck. Ja, geh nochmal runter. Oh Gott. Ja, geh nochmal hin, das ist ein Fehler. Maxi, der hat jetzt die ganze Zeit den Scheiß in der Hand. Das ist sicher ein Bug oder so. Steck's nochmal rein und tu's nochmal raus. Scheiße. Ja, musst nochmal runter. Jetzt kennen wir ihn ja schon. Freilich, und es war auch gar nicht so schlecht. Ja, vielleicht sollst du trotzdem nicht da runter joggen, dass er das voll hört oder so. Jetzt hab ich schon wieder gespeichert. Ja, da lädt er halt immer. Irgendwie. Ja. Ich würd sagen, selber Weg. Ähnlicher Weg. Selber Weg. Ich bin links gegangen vorher. Ich mach das jetzt auch so ungefähr. Scheiße. Achtung, der ist da gleich. Ist er da gestanden? Ja. Der hat sich voll verschluckt anscheinend. Da ist das gruselig da. Da steht er. Mann, es hätt so cool angefangen. So, bleib da mal kurz stehen. Nur damit wir wissen, wo er ist. Da hinten ist er. Oh, da steht er. Ah! Hat er das Regal oben, Mann. Ah! Jetzt kommt er daher, weil du laut warst. Bleib sitzen da. Sitz dich nieder. Ich geh jetzt mal da rein. Fuck! Wieso hab ich nicht hingedruckt? Selber schuld. Ich weiß nicht. Aber umso lustiger. Nein! Das ist überhaupt nicht lustig, das macht mich fix und fertig. Umso besser. Oh Mann. Besonders schlau gewesen. Das hat grad blitzelt. Ja, das heißt, der ist da ziemlich nah. Der ist da links, glaub ich. Jetzt hat's wieder gebritzelt. Nein, ich muss ja nur den richtigen Weg dann erwischen. Wenn er hier vorne ist, dann kann man die wenigstens hindrehen. Ja, aber hau nicht über alles runter. Oh, Entschuldigung. Ey, ich darf das niemals allein spielen. Gesundheit. Geh durch, geh durch, geh durch, geh durch, geh durch. Da links ist er. Oh! Fuck, jetzt bin ich da in der Falle, Harry. Echt? Ja. Ah ja. Oh shit, oh shit. Da hilft mir der Akkuschrauber da auch nix. Oh shit. Musst den Scheiß da wegkramen. Ach so. Oder halt irgendwo hinschmeißen. Einfach durchgehen. Einfach durch. Rechts, da, ja, genau. Please reset router. Flip switch. Remember to switch back. Versteck di da, ja. Und jetzt geh hin. Jetzt. Jetzt. Flip Switch. Ach so. Jetzt geht's. Renn davon. Na. Aber wenn er di jetzt frisst, ich sag das. Is jetzt gegangen schon, gell? Ja. Alter, is das gemein. Genau das wollten se nämlich. Dass man sich dann so schnell wie möglich verpisst. Und dass man dann nur mehr reingehen muss. Oh, fuck. Pass auf, dass du nicht gegens Regal rennst. Ja, da is er. Ja, jetzt kannst du, glaub ich, eh schon rennen, oder? Na, das mach ich ganz smooth. Schön. Bin ich froh, dass ich gewechselt hab. Jetzt hätt er mich wieder erwischt. Das stimmt allerdings. Oh Gott. Good job, Simon. Ja, good job. Better have worked. I'm not going down there again. Ja, ich bin zweimal runnergegangen, du Penner. Ja, aber jetzt hat er grad gelandet, das heißt, es ist was. Jetzt kommt da auch noch was. Ah, nix. Sicherheit. Da, die Musik is ein wenig komisch grad. Ja, ja, nur mehr rechts. Ach so. Na, ich hab gemeint, da liegt der Helm. Hätt ich erst gedacht. Go ahead, plug in that chip you found. Ah. Gut gemacht. There should be a list of people. See if there's anyone who could know a security cipher. Strasky. Peter. Der weiß alles. Der Strasky. Oh. No, won't work. We need someone from Theta Security Group. Theta Security braucht man. Beta, wo steht denn das Beta Security? Steht da irgendwo was? Killed himself. Delta Refugee, na. Also, ja, da war's hinter uns. Na. Wieso hör ich immer noch was hinter uns? Komorebi. Tu einmal Wolczeck, das passt schon an die. Ich kann auch alle nehmen. Super. That one won't work either. Look for security people at Kronstadt or Strohmeyer. Ah, Kronstadt, Strohmeyer haben wir nicht. Ach so. Security. Wie sie, okay. Security, wo haben wir das? She said, killed himself because of fucking continuous use. Different. Da steht nirgends Security. Security. Steht da nirgends drauf? No, I don't think so. Strohmeyer recruited people from the evacuated sites. They should also know the cipher, if you can find one of them. Ja, jetzt haben wir eh schon alle, quasi. Sollen wir's einfach durchklicken, oder? Ja. Ja, aber Strohmeyer haben wir ja gar nicht. Außer du kannst scrollen oder so. Wir haben's noch nicht gecheckt. Das kann sein. Okay, try actually reading the info and then pick one. Du Arsch! Fuck you! Sehr gut. Oh. Nee, Brandon Wan, komm, das ist. Sie regt sich voll auf, ist das gut. Very promising. I'll just load him up and get the simulator going. Brandon Wayne. Ja, ganz leicht. There we are. What are we doing exactly? We're gonna have a talk with Mr. Wan. Use the computer to activate the simulation. Ski Lodge. Ski Lodge. Was? Ski Lodge. Ach so, da. Run. That wasn't so bad. Strohmeyer really got me worked up, bastard. What? What is this? Where am I? Take a deep breath, Mr. Wan. Everything is fine. Dr. Chun? What the hell is this place? I need a favor. I need to know what the new security cipher is. Why are you doing this? Is this some trick? I'm not giving you anything. Please, we really need that cipher. No, you're lying. This is all a lie. Look at this place. It's a fucking joke. Get me out of here, Chun, or I'll punch your teeth in! Hey. Aha. Ja, das andere halt am aa noch. Beach. I mean, he's a perfect scan, meant for the Ark. He's the real deal. And we turned him off. Took it all away again. I really thought that was gonna work. Maybe we can try again. That wasn't so bad. Strohmeyer really got me worked up, bastard. What? How did I get here? Mr. Wan, I need your help. Dr. Chun, is that you? What happened? What is this place? Just be calm. Take a deep breath and enjoy the scenery for a moment. Dr. Chun? I hear your voice, but there's no one here. There's no one here. It's empty. It's too empty. There's something really wrong with this place. It's not real. This isn't real. I have to get out of here! Do we need to turn it off? Can we just keep him alive until we've got the cipher? The longer he's exposed to the computer model, the more he'll get hung up on it. So, what's wrong with letting him settle in a little? It would drive him insane. So let's keep the session short and the suffering to a minimum. Tu mal none. Oder, also ich hab mir grad überlegt, weil sie sagt, keep the session short, ob mer's abbrechen sollen, dann quasi dazwischen. Aber das wär dann aa nix mehr. Nein, ja. Ich glaub, mir sollen's nur mal machen, nur mal Beach. That wasn't so bad. Strohmeyer really got me worked up, bastard. What? How did I get here? Don't be afraid, Mr. Wan. Dr. Chun, is that you? What happened? What is this place? Listen, I really need your help. I need the new security cipher. Dr. Chun? I hear your voice, but there's no one here. There's no one here. It's empty. It's too empty. There's something really wrong with this place. It's not real. This isn't real. I have to get out of here! Okay, das funktioniert also aa net. This setup won't work. We need something else. Na gut, mir werden das in der nächsten Folge, glaub ich, ausfinden, wie mir den Typen dazu bringen, dass er uns den Code gibt. Cliffhanger! Also dann, bis dann.